Nih guys, Alvaro punya mainan truk oleng. Nih, seperti ini tuh. Nih bagian belakangnya nih. Tuh. Nih bagian depannya. Tuh ada lampunya guys. Dan ini bagian bawahnya nih. Yuk kita nyalain yuk. Tapi jangan lupa klik like dan subscribe dulu. Yuk guys, klik like dan subscribe dulu ya. Yuk kita nyalain yuk. Oh tuh ada lampunya tuh guys. Oh tuh. Yuk kita biarin jalan dulu yuk. Oh gitu tuh guys. Aduh ditabrak sama Alvaro guys. Nah, aduh jangan ditabrak Alvaro. Tuh, jadi dia jalannya oleng-oleng gitu loh guys. Nah, tuh, aduh jangan ditabrak. Nah, goyang-goyang gitu tuh guys. Tuh, cakep kan guys? Dia oleng-oleng gitu nih guys, dia jalannya tuh. Ya, bagus kan guys? Nah, jangan lupa ya guys, like dan subscribe.